Byen kontan ki ou'n gard sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek foutbol. Saint Louis ek Anse Réunion i fer zot retour dan bann konpetisyon klib Lafrik e ozordi le de klib in konn zot bann oponan. Saint Louis ki sa lannen in fer en double par ranport tou le de lig ek knockout pour partisip dan sanpyon lig Lafrik. E la, sa sanpyon Sesel in tonm avek en oponan ase difisil, sa i klib Tanzanyen Young Africans, ki osi vis sanpyon sa konpetisyon. Saint Louis in deza rankontre sa lekip dan lepase, me sa ti byen lontan, bann lepok Bernard Dorasamy, Ange Dubignon, Robin Moussebé, pour nonm enn de. I vis sanpyon konpetisyon. So, nou bezwen prepar nou byen, moralman, mantalman osi, fizikman. Me parey ou war, nou pe train dan letan Nwel. Mon krwar ki nou ekspekte donn en bon performans. Mon ti ankor en siporter. Mon krwar Sesel nou ti draw 0-0, apre nou ti ganny bate 3-1 laba. So, mon krwar pour dir in evolye, in en tim en pe pli for. Parey nou pe get, nou pe swiv li lo internet, so bann game league i pe bate par 5, 4-0. Me nou, nou optimis, mon krwar lesansyel se nou fer en bon performans dan tou le de leg, home and away. E vis sanpyon knockout Anse Réunion, li, pou partisip dan Lakoup Konfederasyon pour en dezyenm fwa. Sa klib sorti La Digue pou fas kont klib Rwandais APR, ki nou pa vreman konn gran soz lo li. Parey Saint Louis, Anse Réunion osi pou al zwe kot zot oponan avan. Mon konnen i pou en game difisil pour nou. Me par kont, nou vwar i konmans boner, mon krwar, sipoze semenn le 9 fevriye, ki napa bokou letan, nou bezwen regroupe sa semenn ki pe vini pour nou kapab pran lantrennman. Si met ansanm, e bann ki'n al vakans ava retourn dan pei en pe pli boner. Mon krwar nou bezwen met nou pare pour al defann nou kouler, defann kouler nou pei. Wi, pour sa distans, parey ou konnen, mon annan en bon group zenn, manrmay napa bokou leksperyans. Petet i annan manrmay ki'n partisipe la ki nou pa pou tro war zot pe ganny feature dan sa de game. Me selman nou a gete ki lekip ki nou kapab met ansanm, lantrennman i ava baze petet en pti pe lo lentansite, akoz ou konnen festivite, manrmay kekfwa i amiz en pti git. Be nou ava gete ki lafason ki nou pou travay avek bann progranm ki nou pou ganny mete Lendi, by Mardi nou konmanse. Dan badminton, ozordi nou vwar dernyen reportaz lo bann final tournwa pour klotir sezon. La i annan Alison Camille ki'n ranport trwa tit sanpyon dan sa tournwa, apre ranport final senp ek doub. Dan final mix doub, Alison ti ansanm avek Steve Malkouzan, kot zot ti fer viktwar 2 set lo 1 lo Juliette Awan ek Kevin Ghislain. Anfas lekor, Juliette Awan ti ansanm avek Kevin Ghislain e lot kote, Alison Camille ansanm avek Steve Malkouzan pour sa final mix doub. Wi, deza ti dir bokou, en final entans, me lafatig ti obliz fot detanzantan. Awan Malkouzan, Ghislain Camille, i tou le kat zwer avek lannen leksperyans e ki'n konn bokou sikse dan sa spor, ti gard en o nivo konsantrasyon, kot bokou fwa zot ti pe zwe, zwe kanmarad. La ti bokou boul ase for, en pe partou lo kort, me bokou fwa finisyon ti apre sitiasyon byen fasil. E la, malgre ki Malkouzan e Camille ti esey rod kalite dan sa premye set, zot perdi 17-21 e match ti 1-0. Dezyenm set la, le de anfas lekran ti bokou pli vizilan ki premye set. Bokou boul lo backcourt, la ti kre sitiasyon difisil pour zot adverser ki ti anvi termin match 2-0. Me non, fot avek boul lo net e fot ki ti kapab anpese. Sa set ti osi enn ki ti annan bokou agresivite, e la Steve e Alison i ranport dezyenm set 21-17, match ti'n egal 1-1. Trwazyenm e dernyen set la, Malkouzan Camille ti donn en pli bon performans dan zot kalite zwe pour zot kapab fer sir ki zot ranport sa final. Sa ki le de zwer ti fer, pli bon konsantrasyon, kordinasyon, met bann boul ase for e fer sir ki zot anmas tou latak, defann tou boul, se sa ki ti met zot dan sa pli bon pozisyon pour ranport match 21-16, match ti'n ariv 2-1 dan faver Steve Malkouzan e Alison Camille. Zeneral, mon final ti ase oke. Mon single ti fasil, double osi, mix, mon ti en pti pe lo pete pti tour. Akoz mon pa abitye zwe ek Steve, selman toudmenm, premye set nou'n zwe nou, vreman nou pa'n servi konmsi nou lavantaz. Apre nou'n sanz nou zwe, nou'n atak plis, nou'n Pa'n lev bokou, mon war game in marse, selman ti en zoli game an zeneral. E wi, mixed double li menm li, premye set, nou pa ti pe zwe nou zwe ki nou sipoze zwe. Nou ti pe zis leve, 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 e bann Kevin ek Julia ti pe atak nou plis. Me selman apre nou'n sanz nou zwe, nou'n zwe en pe plis flat, drop, e apre nou'n ganny latak, e sanmenm sa ki mon krwar ki'n fer nou ganny sa game ozordi. Seremoni kouronnman meyer atlet pour sa lannen 2017 pou fer le 19 Zanvye lannen prosenn, kot la byensir bann ki'n fer byen dan zot disiplin sportif pou ganny rekonpanse, e sa ki'n fini meyer parmi meyer ava ganny pli gro loner sa swar. E la i annan Konsey Nasyonal pour Sports ki'n dir zot tre satisfe lafason ki bann federasyon ek lasosyasyon in retourn avek bann form kot zot in nonm zot meyer atlet. Me zot kantmenm konsernen ki serten federasyon oubyen lasosyasyon pa'n konplet tou bann lenformasyon ki lo sa form. Aparaman nou ti'n met en deadline pour le 18 Novanm, me selman parey nou'n vwar pour dir bann sezon sport in al ziska lwen. E menm par egzanp nou annan en federasyon, par egzanp naze, ki son konpetisyon pe fini sa wikenn ki la pe vini, e nou ekspekte by Lendi, Mardi, nou kapab ganny son nominasyon, akoz tou bann dimoun pe esper bann, akoz par egzanp naze, ki zot servi bann pwen ki FINA i servi, e zot bezwen esper sa dernyen konpetisyon pour zot kapab met ansanm, pour zot kapab konn zot meyer. Aparaman i annan naze ki nou annan en pti problenm avek, me ankor foutbol, foutbol in anvoy son nominasyon, me selman son form pa konplet. E prezan bann komite, komite lorganizasyon, komite seleksyon, zot a kapab konmans zot travay, menm petet nou vwar pour dir en pti pe tar, i pou en travay ki vreman bann selection committee pou bezwen met bokou zefor, pran bokou letan pour travay avek. Petet lot pti keksoz mon ava dir pour bann federasyon, pour zot bann atlet ki zot swazir, pour zot ganny en meyer sans pour zot gannyen, se ou bezwen mete lo form ki sa atlet in gannyen, ki mannyer in perform, akoz si ou met son non, ou pa met nanryen, ki in achieve, ki sa, komite seleksyon i napa nanryen pour li ziz li lo la. Wi, e sa i bann keksoz ki bann federasyon devret pran sa serye. Wi, pran sa serye pour zot kapab, akoz sa atlet in travay pandan en an pour li kapab atlet ganny sa rekonpans ki i merite. E nou ekspekte pour dir tou bann fanmir sport pou ralye, pou kapab donn sipor sa bann ganyan pour sa zour. Me antretan, meyer atlet zonm pour lannen 2016, Allen Julie, in dir ki sa sezon in enn move pour li, alor son sans pour retenir sa tit i difisil. Julie pe tenir rekord tit meyer atlet zonm, an tou in ranport set fwa. Olympics, achieving a position of 23rd amongst the top athletes. Congratulations to Allen. Pour mwan, an term sport, i pa'n tro en tro bon lannen pour mwan. Mon'n ganny sans fer zis en konpetisyon enternasyonal kot mon ti sorti premye, en Regional Championship. Apre, locally, mon'n fer bann konpetisyon e that's it. E zisteman, ler ou ganny konnen meyer atlet, nou konnen ou anbasader tou bann atlet, e dan sa laliny la, ki mannyer keksoz i ete pour Allen Julie? Sa lannen mon'n ganny sans, anyway, an term, as Best Powerman of the Year, mon'n ganny envite zis pour attend seremoni konpetisyon inter-school, pour donn sertifika, meday, e that's it, se tou ki mon'n gannyen. Anyway, mon krwar i mank ankor en pe keksoz konmsi pour, konmsi letan ou ganny sa tit, ou devret, parey ou'n dir, anbasader, so mon krwar ou devret ganny envite plis bann levennman kot ou kapab attend pour as Best Powerman of the Year. E zisteman, Allen, nou konnen konman meyer atlet pres pour aprose, ou annan sa tit pour defann. Ki mannyer ou war ou la? Definitivman, mon napa okenn sans, akoz mon pa'n compete e letan ou get bann lezot sport, zot in kapab al bann gran zwe, zot in anmenn meday, so mon krwar zot ki bann favori. Me kantmenm ou'n fer listwar dan sa sport apre plizyer tit, non? Wi, mon annan set fwa e mon hope ki petet enn bann atlet zot ava kapab en zour kas sa rekord. Sa ti nou bann nouvel sports, mersi pour swiv.